direttore. Sì, sì, ho capisciuto tutto, non si deve preoccupare. Certo, specialmente ora che mio fratello è migliorato. Sì, li faremo sentire come in una vera vacanza. Non si preoccupi, grazie. Arrivedergliela, arrivedergliela sempre. Chi ci su boni notizii? Havi du uri ca parla, nun l'ha caputu ca veni ma frati? Ma si già ccà intra nun s'arreggi, ci vulìa puru ddu foddi di to frati? Stannu ristrutturannu la clinica e stannu mannannu a chiddi ca hannu fattu un pocu di miglioramentu. Ci dissiru ca hannu alloggiari pressu i parenti. Ma dicu iu, 'un su putìanu purtari intra a professura? Dici ca va essiri comu na vera vacanza. Perciò iu intra 20 anni na vacanza nun mi l'haiu fattu e sugnu bunu di testa. Iddu in così poco tempo e mancu tantu bunu di testa eni, ca intra s'havi a fari a vacanza cu panza e prisenza. Appena simana chi è la fini di lu munnu, eh! Ma si quannu vinni l'urtima vota bunura mi fici nesciri lu sinziu, ma tu ti lu fiuri pi na simana, o mi fa puru un annu? Ma picchì, tu chi si migliu di testa? Ascunta, migliu di tia sicuramenti, picchì macari tu la cocchi linea di fuddia. Ma almenu migliorà. Tu ricurdi ca na vota mischinu chianciva, chianciva sempri, tu ricurdi? Comu si mi lu ricurdu, e comu rumpiva! Inveci ora, ora arridi, arridi sempri, arridi. E chi ci fici l'effettu cuntrariu? Ia sempri migliu ca chianciri però. Ascunta ccà, sempri ia mi l'hê chianciri. I duttura dicinu ca eni un pianu di terapia novu. Li mannanu a la stazioni soli pi vidiri comu si comportanu. Ah! E mi scurdava a diriti ca ci su du novità. Novità? Senti. La prima, ca finalmenti ci dittiru la famosa pensioni. Almenu ni facimu la spisa. E la secunna la vo sapiri? Ah, certu ca vogghiu sapiri. Si fici zitu e si voli maritari. Comu? E tu tu puru quannu arriva davanti all'antaru ca poi scanciari lu parrinu cu sacristanu. Ah, Diu, ma sta santa donna comu è? Ah, comu è, comu è? Comu è iddu, comu è? Foddi! Foddi no, però ogni tantu piscia fori du rinali. Allura mi lu figuru. Vinnu nsemmula, dica. No, pi favuri, 'un putimu cummattiri cu unu, figuramuni cu du. Ascuntami, ormai sunnu 'n viaggiu, pomeriggiu arrivanu e cchiù tostu pi cunvinzi ca ci dittiru tutti dd'arretrati. Eh, nanti simu rovinati, cunsumati simu. Ciao papi. Ciao papi. Papi. Mamma, m'accattari un jeans e una maglietta. Senti bedda, per ora c'è crisi. Sempri crisi c'è. La pensione ancora 'un ha arrivatu. Sapiti chi vi dicu? Mi nni vaiu tanticchedda a la piazzetta, accussì sbariu tant'è. Vi salutu. Camina, camina. Che fa, Stere? Ia, se 'un fazzu io ccà dintra, 'un è comu nuddu. Mamma, oh. Mamma. Oh. T'ha diri na cosa. Ia dimmilla. Sono innamorata, innamoratissima. Ma chista è una notizia bellissima, la mamma! Sì, però c'è un problema. Ah, li problemi 'un mancanu mai ni la vita, figlia mia. Ma chi fa, cusà iddu 'un lu sapi? Ma chi dici? Sapi tuttu di mia, di fori e di dintra. Di dintra? Lavinia, chi sapi di dintra? Ma chi capisti? È ca iddu è un pocu, è un pocu pienu di pregi. Pregi? Muoru, li pregi. Chi sunnu li pregi, Lavinia? Ma chi capisti? Ma la testa, mamma, chi sunnu? Mammè, i pregi su cosi boni, lati positivi. Ah! È sulu che checcu. Muru! Ma chi ci punta assai la lingua? Un pocu. Bedda matri. Però ia un sentu cchiù nenti. I primi jorna ci facìa casu. Ora sacciu sulu ca sugnu troppu innamorata. Havi 2 mesi ca mi tignu dintra tutti cosi pi lu scantu di dirlu a lu papà, u sa com'è iddu. Papà, mammè, tu sei da parti mia, veru? Ma certu ca sugnu da parti tua, mamma, e pua un ti preoccupari ca l'amuri ammuccia ogni difittu. Sì, però tu u canusci, iddu ci teni a chissi cosi. Ma cu, to pà? E cu? Ma iddu è chinu chinu di difetta! Cu, lu papà? Ah, come no? Assittati ca ti fazzu l'elencu. Havi li cipuddi ni li piedi. Veru. Pilusu peggiu di Sant'Onofriu. Oh. Un parlari cavunneu. In un puntu ca megghiu quantu lu dicu, va, pi favori, va. Sì, però pi iddu chissi nun su difetta, pirchì un si vidinu, su ammucciati. Fattillu diri di mia ca si vidinu tutti. Comunque, un ti preoccupari, mamma, ca quannu veni ci l'ammu a diri piano piano, a picca a picca, sì, se no a chiddu u stinnicchiu ci veni, u stinnicchiu. U stinnicchiu ci veni. Talè, va, lassalu perdiri a chistu to pà, veni ccà, veni ccà. Ma dimmi na cosa, ma di unni sunnu sti genti? Di Cammarata. Ma ccà vicinu? E vuoi sapere come si chiamano di cognome? Comu si chiamanu? Però non ridere. No, no, tu giuru, ncapu di to pà. Si chiamano, però non ridere. Me, ma si ti dissi ca ti lu giuru ncapu di to pà, ca avissi a muriri ni stu momentu, avissi a muriri. Allora tu dico, Scassamentu. Ah, ma chi cognomi è? Ah, perché li nostri su tanti miglia, beh? E ca cu sti cognomi ca avimmu, facimmu arridiri puru li gaddini, facimmu arridiri. Chi fa, un sacciu. Ma comu si chiama di nomi? Si chiama Massimo. Scassamento Massimo! E la vigna, e la vigna, che bello! Puru! Ciao, Assunta. Zà Maria, buongiorno. Buongiorno. Trasessi, s'assittassi. S'assittassi. Chi fa, disturbu? Pirchì si disturbu mi susu e mi nni vaiu. No, no, quali disturbu, zà Maria, vossia nun disturba mai. A quannu? Assunta, Assunta, un si pò caminari cchiù pi la strata. Una chi camina, a chi si trova sutta na machina, un ci voli nenti. Magari si stocca na amma, la portanu a lu spitali e inveci di operarci chidda struppiata ci operanu chidda bona. Ai, ai, ai. Vuoi un parlari quannu passanu li atti neuri? Allura succedi coccosa di sicuru. Ti vidi, marito! Era ficu, ma si E si dintra! Ci passa un gattu neuru davanti, ci veni l'infartu, lu purtaru ô spitali, 4 jorna e murì! Mamma, oh, un momento, veni u papà. Sì, sì, ha ragioni, Ani. E nenti ci fa, zà Maria, avimmu un pocu di cosi di fari. Ma chi fa, disturbu? Pirchì si disturbu mi susu e mi nni vaiu. No, disturbu, vossia un disturba mai, zà Marè. Però ora haiu un pocu di cosi di fari, veni ma frati, vidè, ora avimmu cosi... Veni lu ziu. Vedi, mancu Lavinia lu sapiva. Haiu a casa da rizzittari. Ma sa ca chista è na bella notizia. C'haiu a ma niputi ca studia la mente umana, havi a divintari specialistico di la pazzia. Specialistico? Sì, sì, specialistico. Specialistico. Mentri ccà to frati chi fa? Ci pò veniri a studiari la testa pi vidiri chi difetta chi havi? Sì, sì, un si preoccupassi, zà Marè, va beni. Grazie, grazie. Arrivederci, arrivederci, zà Marè. Mi scantu a jiri a la putia ca pò passari cocchi disgraziatu cu un motorinu e mi metti sutta e arrapiri l'ucchi tantu accussì. Un s'havi a preoccupari, zà Marè, arrivederci. Lavinia, un t'accattari mai lu motorinu, ca si mori. Sì, lu sacciu, lu sacciu. Arrivederci. Arrivederci, zà Marè, arrivederci. Bedda matri. Ma io dicu, ma chista sempri a porta aperta trova? Chistu to pà è ca quannu nesci la lassa sempri aperta, la lassa. E poi quannu veni un fa antru chi cuntari lastimi e disgrazi. Cu ci misi anciddu di malauriu, nun sbaglià. Intantu però. A quali intantu? Un viu l'ura di irminni di stu paisi. Per tanti motivi. Sintiemmu, quali su sti motivi? Ah, papà. Casi? No, nenti, parlavamu da signora Maricchia Mussu. Pi favuri, nun mi parlari di chissa dduocu, picchì un sulu veni tutti li siri ccà a rumpiri, sempri, ma macari è na cucca. Bravo! Antura, un capivu. Muoru! Mentri pusteggiava la machina, un mi tamponaru. E propriu assira mi dissi pi tri voti: Santinu, sta attentu quannu camini! Santinu, sta attentu quannu postiggi! Ma dicu iu, quannu chista veni, e cerca di mannalla subitu! Mischina però. Ma quali mischina e mischina? Papà, t'avissi a parlari. Santinu, t'avissi a parlari. Tutti e dui? No, sulu io. Sulu idda. Tu m'ha vulutu sempri beni, veru? Sempri l'ha vulutu beni, veru? Tra padre e figlia ci deve essere un rapporto aperto. Aperto, Santino, aprisciti! Ah, pirchì chi è statu chiusu finora? Papà, sentimi. Sentila. Ora ti dico tutto. Ora ti dice tutto. Oh, havi mez'ura ca m'ha diri, un mi dici nenti. E tu zittu, ca mi pari un pappaddu. Ora parlo. Ora parla. Muta tu, muta. Vatinni, vatinni. Lavinia, parla. Mi fici zita. Eccu, vistu, tu dissi bellu, seccu seccu. A menu mali ca un mi lu dissi grossu grossu. Papà, si cuntenti? Ma certu ca sugnu cuntenti, chisti belli notizie sunnu. Ma comu si chiama stu gran furtunatu? Si chiama Massimo. Massimo? Un nomi buonu l'havi. È un ragazzo magnifico, con tanti pregi. Santinu, vidi ca li pregi sono cose buone, sono lati positivi. E chi mi spiega a mia, chi ti pari ca un sacciu chi su li pregi? Ah, menu mali ca mi lu dissi. Cara figlia, oggigiorno essere pregiato un è di tutti. No, no. Ma macari ca avissi aviri cocchi difettucciu, nenti ci fa. Ah, coccunu l'havi. E tu comu lu sa? Mu dissi Lavinia prima ca viniva Totò. E chi ancuminciastivu a parlari di difetta? Ia. Papà, ha una voce delicata, bianca bianca. Ia veramenti vuci niuri niuri un n'haiu vistu ancora. Puru la lingua havi bianca. Allura soffri di stomacu. Papà, quando parla lui mi fa volare. Ma lu sa ca quasi ca quasi ca macari ia mi staiu sintinnu cchiù leggeru, accussì. È romantico. No, aviti no, chissu no, mi l'aviti a diri prima che è stranieru, addirittura della Romania. Bedda matri quantu è sceccu. A quale straniero in Romania, papà? Sicilianu è! So di Cammarata e so mà è di Canicattè. So di bona razza. Ma chi fa, ti lu scurdasti zocchi diciva la bonarma di mamà? La bonarma di mamà diciva sempri: migliu unu buonu di tinta razza, no unu malu ma di bona razza. A bonanima di to mà nni diciva tanti fissarei, nveci la bonanima di mamà dicia sempri ca biddizza e babbia vannu spessu 'n cumpagnia. Papà, al più presto ti vuole conoscere. Eh certu, chista l'età giusta eni. Quindi lu putimu canusciri, va. Unn'ha vulutu sempri lu Massimu tu pi sta carusa? Eh sì, lu Massimu hai vulutu, e idda lu Massimu s'havi a pigliari. Di nomi e di carattiri l'havi bonu vidè. Ma tu m'ha scusari, comu lu sa tu? Me lo immaginiscio, sono immaginaria. Ti piaci accussì? Talè, finiscila, per favore, va zitta. Lavinia, dimmi na cosa. Dimmi, papà. Ma stu Massimu. Sì. Comu dissi vidè to mà, ca cocchi difettucciu l'havi, pirchì è giustu ca ogni omu l'havi cocchi difettu, chi sacciu, macari cocchi cucciu. Si è pilusu, picchì si nun è pilusu. Ca va essiri pilusu comu a tia, ca mi pari un scimmione, mi pari. Dai, finisci. Veramente un piccolo difettuccio l'havi, ma io mancu lu veju cchiù. È un piccolo difettuccio, uccio, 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 accussì, talè, ma mancu si vedi, tantu. Chi è stu uccio, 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 chi è? Accussì. È un poco. Un poco. Balbuziente. Chi? È un poco. Un poco. Balbuziente. E chi significa? Dimmillu in sicilianu ca nun lu capisciu io. Chicchia, papà, chicchia! Checcu! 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 Ti venni la parola, la lingua ti venni! Ma dicu io, di quantu picciotti ci sono ca parlanu spidugliati, si va a pigliari unu checcu! E quantu ci nn'è picciotti ca mancu parlanu propriu? Chistu bene o male parla! Ascunta ccani, io nun mi la sentu! Ah, mischinu! Io nun mi la sentu di fari trasiri nta la ma casa a unu checcu! La ma figlia zita cu unu difittuosu! Ma va trasiri dintra la ma vita! Ascunta ccà, lassa perdiri, va. Santino, un fari l'esaggeratu, ca vi ca tanticchia ci mpunta la lingua a lu carusu, tanticchia accussì ca mancu si vedi. Talè, lassamu perdiri, va. So patri, comu si chiama so patri? Stefano si chiama. Stefano. Stefano comu? Stefano, Stefano e basta, Stefano. Via. Comu? Stefano comu? Stefano. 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 Scassamento. Scassamento? E giustu giustu ccà mi veniri a scassari! Oh, oh. E so matri? So matri comu si chiama? So ma si chiama Rosa. Ah, vidi, già Rosa è bellu, comu a bonanima di ma matri. Ma Rosa comu? Veru è, comu si chiama? Rosa comu ci lu dicu ora? Rosa. Rosa? Rosa. Rosa. Cu? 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 Cu, cu? Cu, cu? Cu culu. Cu culu e scassamentu! Ah! Postu simu! Però, ascuntami, è megghiu cu lu culu ca senza culu, però! Talè, zittuti tu, finisci! Comunque iddu tu piglia unu No, tu piglia! E sparti cu sti cugnomi ca fannu arridiri a tutti! E figurati quannu ti chiama la la la, picchì chi è accussì? O cchiù linta ancora? No! La la lu dici sulu du voti, no tutti li voti ca u dici tu. Sempri assà sunnu. Tu nun ti lu pigli. No, non mi... Ascunta, Santino, vidi ca tu si chinu chinu di difetta. Ia? Ia, porti la bannera di li difetta. Ma chi dici? Ma chi? Li cipuddi ni li piedi, ma no chiddi accussì, chiddi di Tropea. Pi parlari di quantu si pilusu. Peggio di Sant'Onofrio. E havi un neu tantu accussì. Vicinu lu culu! Comunque tu nun ti lu pigli! No, io me lo piglio, io me lo piglio! Se lo piglia? No, io me lo piglio! Ti dissi, tu nun ti lu pigli! Me lo piglio, me lo piglio! Va bene. Ma chi fa? Ti li scurdasti li cognomi nostri, ah? Ti li scurdasti? Perché? Perché? Santino Colluccello. Assunta Sciala. Sciala Colluccello. Na vota si scialava Colluccello, capito? Na vota, na vota. Ma quantu vi lu immaginate quannu fossero davanti già all'altare? Lavinia Colluccello e Scassamento. Cose. E pua, quannu chistu parla, quantu timpu ci havi a fari perdiri a chiddi ca l'ascuntanu? E si coccunu avissi a jiri d'urgenza a lu bagnu, 'un ci la fa fari di 'ncoddu. E si pi casu scoppiassi cocchi periculu idda nna la so casa, prima ca ci dici pericolo, putissi muriri la ma figlia. Peperiti cocololo. No, no, troppu timpu, troppu timpu. No. L'ucchi mia 'un vidinu nenti, l'oricchi mia 'un sintinu nenti. L'ucchi tua 'un vidinu nenti, e l'ucchi mia inveci vidinu boni, e li uricchi mia sintinu ancora megliu. La voce bianca mi fa volare, è romantico. Ma chi è che l'urtimu mi lu dicisti? Ma teni dintra e levati davanti l'ucchi mia! Io mi lu pigliu! Camina! Io mi lu pigliu! Buongiorno, Santino. Buongiorno. Dicimmu buongiorno pi abitudini, ma certi jorna su peggiu quannu ci su temporali, terremoti, origani. Sì, origani, prezzemulu, basilico. To mugghieri e Lavinia unni su? Dda intra nni lu bagnu sunnu. E chi ci vannu 'nzemmula a lu bagnu o vi nni facistivu un antru? Intra sta casa ci nni vulissiru ottu di bagni, visto ca ci jammu spessu. Ma Santinu, chi fa, disturbu? Pirchì si disturbu mi susu e mi nni vaiu. No, ma chi diciti sti cosi, no? Ah, quantu sacrifici una fa nni la vita pi si mettiri di parti du sordi, p'accattarsi na machina, na casa. Poi veni un terremoto e si pirdunu tutti cosi. Signura Maricchia. Anche tu ha fattu sacrifici, veru? Pi la to casa. Eh, certo. O sa comu dicìa u bonarmuzzu di ma maritu? Cu sarva pi l'indomani, sarva pi li cani. Ma tutti scassamintu su oi. Però chiddu chi cunta è la saluti. E tu ci l'hai la saluti, Santinu? Certu, certu ca l'haiu la saluti, certu. Ma ricordati ca una a chi l'havi la saluti, a chi la perdi. Ti ricordi ma maritu? Ma maritu, vini ccà, aiutami a chianciri ca to muglieri m'aiuta sempri, vini ccà, vini ccà. Si facissi aiutari di ma muglieri, ma quannu iva all'oratoriu facìa la parti di la tragediatura. Ma maritu, niscì dintra ca era bonu, ci vinni l'infartu e murì, murì, murì. Signura Maricchia, ia avissi a nesciri. E tu vatinni ca l'aspittu ia a to muglieri e a to figlia. No, picchì hannu la diarrea. La diarrea? Ma la diarrea è una cosa pericolosissima, eh! Lu sa, a la za Michilina l'arraggiata ci vinniru tri jorna di diarrea e si la purtaru cu li pidi a paleddi a li Scappuccini. Signura Maricchia, caminassi cu mia. Dicimmu. Va beni, Santinu, però sta attentu, ca l'antra vota davanti a la banca si misiru sutta a lu zi Pippinu lu immirutu. Si stuccà na amma, tri costuli, persu un ucchiu, avìa a muriri. Ma vivu ristà, bona ci finì. Veru bona ci finì, sempri l'haiu dittu ia, aviri parinti cu la gobba è na furtuna. Amunè, caminassi. Amunè. Niscissi cu mia. Sta attentu però, Santinu, sta attentu. Staiu attentu ia. Amunè. E mi nun pozzu sapiri chi nun m'affacci, picchì mi piaci tu. Lavinia, ammazza sto fratello! E camurrìa! Ma Fortunato, è chista sicuru la casa? A mia idda mi pari. E poi mi pari ca canusciu lu divanu. Sempri accussì spunnatu ha statu. E comu mai 'un aspetta nuddu? Pi sicurezza, sa chi ti dicu? Amuninni e controllamu la casa di prima. Giustu. Però vidi ca prima ia era misa di stu latu. E ia era misu ô postu tua. Ora nantri simmu giusti e lu bursuni non l'abbiamo girato. E u sa chi ti dicu? Per non sbagliare, amuninni all'indietro. Sì, preciso. Uno, due, tre. Quattro, cinque, sei. Uno, due, tre. Quattro, cinque, sei. Uno, due. Io. E tre. Ma chi gridi, chi gridi? Non lu vidi ca la piccilidda si pò arrivigliari? Appoggiamula subito. Sì, appoggiamula. chiama. Ma no accussì, ca ci va lu sangu 'n testa. E accussì nun ci va ni li piedi. Però unn'è megghiu ni li piedi ca 'n testa? Ma un piglia fresco, vero? Unn'è bedda, vero? Bedda è. Comu si chiama? Io ci vulìa mettiri Santa. E io ci vulìa mettiri Pazienza. E quindi ci misimu Santa Pazienza. E ce ne vuole. E picchì un dici ca ti piaci stu nome? No. Dillu, dillu ca ti piaci. Bellu eni. Fortunato, vidi ca lu dissi na vota sula ca è bello, eh? E dillu tri voti, tri voti a vuci forti. No, tre, bello, bello, bello. E ora piglia coccosa ca ci la mittimu di 'ncapu. Né troppu pisanti e né troppu leggera. No. Matri li stirà. Chissa va bene? Precisu, comu a chidda chi usu ia. Ma, Fortunatu, vidi ca la piccilidda va a manciari, ci amma accattari lu latti. Ci facemu accattari, a piccilidda va a cresciri. Ma tu sempri Lavinia ti chiami? Certo, zio, che tu scurdasti? Ti presento Rita, la mia vita. Piacere. Grazie, non c'è di che. I bracciali, vicina, mi fece cadere. Rituzza, la mia Vituzza. U sa, prima ca indovinavu la casa, passà mezz'ura. Picchì prima iu e Rituzza ni firriamu nantri quattru. Ah, non potevo stare. Poi però iu sentivu la musica e scaltru capivu ca chissa era la casa. Scaltro? Ma tu a Rita l'ha chiamari zia, u capisti? Ah, certu! Ah, pirchì havi 3 misi ca simmu maritati! Maritati? Sì, e poi ni vuliamu fari ziti! Cuntenti sugnu! Picchì? Chi vuoi tu essiri scuntenta? Ah, ccà dintra un simu tutti cuntenti, io rompu tutti cosi. No, zio, tutti cuntenti simu, tutti, tutti cuntenti simu, tutti. Tutti? Tutti. Tutti cuntenti. Fortunato! Ma chi siti ccà già? Cchiù forti di prima. Cu è ca mi chiama? Assunta sugnu, to suoru. Allora vitti ca si tu. Però io mentri arredu un vogliu essiri chiamatu, disturbatu, interrumpatu, asinnò rompu tutti cosi. No, no, a posto, a posto. Ti presento Rita. Piacere, Assunta. Buongiorno, buonasera e buonanotte. Ma a me, u sa chi pinsavu? Ca mi vaiu a rizittu la stanza. No, no, veni ccà. No, no, c'è il bordello, no, no, me ne ghè. Ma pinsava, ma sta casa, ma quantu stanzi havi? Quattru nn'havi. Quattru? Ah, quattru! Accussì nicaredda è! Unni stammu nantri ci su 50 bagni e 29 stanzi! Ma perché lì siamo all'hotel a cinque cuori? Ma tu, sempre Assunta ti chiami? Certo, sempre Assunta mi chiamo. Ma comu vi canuscistivu cu Rita, Fortunato? Idda era un po' fuori di testa. Idda? Io invece ca sugnu precisu, le sono stato vicino. Ah, allora vi vuliti veru bene. Assai, assai. Assai, assai. Ma si cuntenti ca ti purtavu a Rituzza, a Santa Pazienza e c'è la casa bella china? Ora però m'accatti lu figatu, perché a Rituzza ci piaci lu figatu. Cchiù tardu nisciu e lu vaiu accattu. Quali cchiù tardu? Ora, ora! Matri mia, chi sta succedennu ccà intra? E chissu cu è? Sempri to maritu? Ma certu ca è sempri mo maritu. Ah, mi paria ca l'avitu cangiatu. Buongiorno, signora. Picchì salutasti a idda prima? Oh, un lu fari cchiù, sinnò ia rumpu nzocchi viu prima. Oppuru pigliu a pedata cu veni prima. Chi preferisci? No, no, tutti dui cosi boni sunnu. Tutti. Ti presento Rita. E puru n'altra manu. Piacere, io sugnu lu cugnatu. Ah, lu cugnatu. E quannu mi lassa chista? Ma quali cugnatu, quali cugnatu? Tu si lu maritu di ma suoru, si. Foddi. Ma sempri Santino ti chiami? Santino. Fortunato. Santino. Santino Fortunato. Dui nomi. Ma ccà dintra su foddi. Ma io non capivo, ma chistu cu è, lu direttore? U direttore? Bedda mia, quali direttore? Vidi ca chistu è lu patruni di la casa. Quannu ci sugnu ia, un ci nn'è patruna. No, no, un ci nn'è, non ci nn'è. Ci su garzuna. A proposito, u littu sempri chiddu è, canciatilu, picchì nantri ora simu ogni mesi in vacanza qua. Qua. Chi simu cuntenti! Ma pua, sempri in Sicilia, un vi stufati? Ma chi è veru? Io sugnu sicilianu, Rituzza siciliana. La casa l'avimmu, li camerieri l'avimmu. Hai qualcosa in contrario? No, no, no. E allura ridi, ridi tutti. Basta, facciamo che... Rituzza, accomodati. E Santino, se vuoi accomodati pure tu. Come no? Ma chi fa? Chi ci chiaura li piedi? Chiaurati li piedi della mia scimmietta. Ma cu nantri? È come respirare aria di montagna. A mia la montagna non mi piace, mi piace lu mare, ci vò ghiri tu, eh? Ci vò ghiri tu, ci vò ghiri tu, ci vò ghiri. All'hotel fanno a gara pi chiaurarci li piedi. A gara? Dica tu ci vò ghiri, io non ci vado. Ancora un vi muviti? Forza, i piedi scimmietta! Subito! No, no, Assunta, Santino, Assunta, Assunta, Assunta. Santino, Santino, la madre! Forza, Assunta! No, di giù, qua su! Frate e suru! Montagna! Ah, Santino. Ascunta ccà, iu haiu un appuntamentu, cchiù tardu vegnu picchì sugnu in ritardu, va bene? Chi? Scimpanzé! Ah, non voli chiaurari li ma piedi? Ah, Santino, quantu s'arrabbia la mia scimmietta, io ti un bacio. Santino uno, Santino. A mia mi pari ca idda nn'arristari ccà e mi nni ghiri ô manicomiu. Santino due, Santino, chi c'è dopo tu? C'è lu tre e ti piscia di vastunati, cammina, vacci. Scimmietta, scimmietta, preparati, sta vininnu Santino. Dai, vacci, vacci, muletto, muletto. E alt! Un mi piaci comu vinissi, troppu pianu, troppu mussu. E vai là e lo fai di nuovo. Allura, però m'ha scurdari, ah? Vedi di irci tanticchia cchiù accelerato, allisciti picchì ti piscia di vastunati, te, cammina. Dai, forza. Vai, uno, due, tre, via. Accussì, accussì, preciso, preciso. Alt! Un mi piaci, troppu mussu! Di nuovo! Ah, forsi un m'ha caputu però. Assù, addestralo! Ah, stai addestrando, stai addestrando. Dica ci ghiri accelerato. E arredi, arredi, accussì, accussì, arredi, tanticchia avanti, accussì, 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 preciso. Ora a passu veloci, a passu veloci, dai, dai. Accussì, vai, preciso. Vieni, Santino! Forza, Santino! Santino! Aria pura! Cu st'aria pura ogni malatia si cura! Ma un siti stanchi ora? A chi ora ti veni? Vi a curcari un pocu. Scimmietta, tu chi dici? Sì, accussì ni facemu la doccia, lu shampoo, lu balsamo, lu bagno schiuma e tutti cosi. Ma... Sì, sì, cantancilla. Sta cantando Rituzza. Si maritau Rosa, Saridda e Pippinedda, e ia ca sugnu bedda mi vogliu marità. Che voce! Che voce! Fortunato, ah, però un m'abbattinu li mani! Ah, battiti li mani! Arriva subito! Brava! E pure i piedi, i piedi! Brava! E basta ora! Assunta, Circate di lavare bonu lu bagnu, perché Rituzza, la mia scimmietta, non sopporta i cattivi odori. È lenta di stomaco. E comu fa cu dui piedi? Va bene, tutti cosi pronti avete, ora acchianativinni un pocu, dai. Forza, forza. Amore di mamma. Mamma. Idda la mamma. Sì, sì. Ah, Lolò, Luliddra, to mà sugnu ia, to pà Sopiddra. To pà Sopiddra. To pà Sopiddra. Dio ci scanzi e liberi da pazzia. Santissima Maria! So cucina, so sura e so zia! Ora mi sintu chiusa intra na tana! Un viu l'ura ca passa sta simana! Papà, forza e coraggio! Dopo aprili veni maggio! Quannu vannu in bagnu ci vannu abbrazzati! Basta c'un chiamanu a mia pi essiri stuiati! Amen! Dici ca avìa miglioratu, ma a mia un mi pari. Ma poi chi ci ciaurasti cu li pidi? Talè, va! A vidiri prima che si nni vannu chiddu chi vunnu ciauratu. E ca la situazione è pisanti, ca c'è st'amica. Ma quali amica amica? Chiddi su maritati, poi si fannu ziti e poi diventati cugnati. Eh, infatti. Talè, lassamu perdiri, lassamu stari lu munnu qua, sennò ccà tutti foddi niscemu. Chiuttostu, turnannu a lu discursu d'antura, la vi. Oh. Stu Massimu. Chi assà? Piccaredda. Piccaredda. Ma quannu parla, si capisci assà ca ci mpinci la lingua? Piccaredda. E finisci e ti rispunni puru tu! Papà, è un carusu d'oru, su tutta na famiglia di simpaticuna, so pà quannu lu vede arride sulu sulu. Lu sa pirchì? Pirchì? Lu vulissi canusciri subitu. Vero? Basta una telefonata. Si piglia un'ora di permesso perché è ragioniere in una ditta di pulizie, grande esperto di computer, sa scrivere a macchina, sa lavare, sa stirare, sa cucinare e sa amare. Tu sta tranquillu ca di tutti chisti cosi un ni sa fari mancu una. Lavinia! Dimmi, papà. Quannu dici sapi amari, tu comu lu sa? Che cosa intendi? Ma chi capisti? Sapi amari inteso ca mi voli beni. Ah, allura telefona. Grazie, papà, grazie. Grazie, mamma, che bello, che bello. Ma chi t'ha fari tu, zita? Ma chi è? Pronto? Pecorino? Pecorino? E chi è, Tumazzu? E a idda ca la chiama Pecorina? Va bene, vi aspettiamo. Ciao. Sì, ciao. E ciao. Sta vininnu. Veni cu lu so nannu però, perché so mè, so pà vinnu n'antra vota. Sì, meglio, ca poi tutta na vota ni cunfunnimu. Sì, c'è confusione, poi c'è confusione. Pigliatevi che... Lu malauriu trasì, lu malauriu. L'acqua, l'acqua. Passari, passari, trasi ccà dintra. Mamma, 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 aiuto, aiuto, aiuto. Elena, porta lu malauguriu a mia, a tia, a Lavinia, a to maritu. Chista mi fa veniri u chiuritu a tutti banni, mi fa veniri. Pigliami tecchia d'acqua, pigliami tecchia che stai murennu. Tecchia di velenu ci amma dari, no? Stà tecchia d'acqua. Povera mischina. Comu è? Tanticchiedda cchiù calma c'eni ora? Tanticchiedda, tanticchiedda. Assunta, t'ha diri na cosa però. Un ti scurdari mai di chiudiri la bombola la sira. No, no. Pirchì si scoppia la bombola, arriva nni la ma casa e muru midemma ia, muru. Chi si preoccupa, pi idda si preoccupa. Unu si fa tanti sacrifici pi si accattari la casa, poi scoppia la bombola e finiscinu tutti cosi. Nantri eramu siddiati pi fatti nusci. Menu mali ca vinni idda a purtarni tanticchia d'allegria. Eh, zà Marè, u sa chi ci dicu? Chi fa, l'accumpagna, accussì macari s'arriposa tanticchiedda. Va bene, Lavinia. Sì, sì, talè, buonu. Però io un voglio responsabilità, scusate se succede qualcosa. No, no. Va bene. No, no, arrivederci, arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, arrivederci. Come fai questa? Chissa appi a nasciri di venniri. Sicuramenti avia essiri cocchi venerdì 17 di cocchi annu spareggiu. Assunta! Ma supposti di tachipirina di chidda sciroppu, n'aviti? No, veramente non n'haiu. Picchì a Rituzza, la mia scimmietta, ci fanno male le orecchie. La tromba di pistacchio. Pistacchio? Assunta, cchiù tardu nesciu e ti li vaiu accattu. Ora! Quali cchiù tardu? Ora! Subito! Bedda matri, subito! Bedda matri. Stannu vinennu, stannu vinennu. Mi raccumannu, papà, Santinu, conzati pulitu, conzati. Bedda matri, mi raccumannu a tia, un ci fari capiri nenti, ca vidi ca nantri simu genti superiori. Nantri superiori simu! Ma chi ti pari ca è faciuli cucchiari? Micca na cosa seria eni! Santinu, va veru tu dicu, mi raccumannu, pulitu, lu campanellu, lu campanellu, fari mali fiuri, fari mali fiuri. Zittu ti! Accomodatevi! Che buongiorno a tutti. A menu mali ca quannu vasa un si stassa comu quannu parra. C'è permesso? Nonno Felice! Buongiorno, Lavinia. Mi metti un vaso? Che meraviglia! Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Felice scassamento! Santino Collucello! Male capitò! Piacere, Felice scassamento! Ci pigliu una seggia, ci pigliu una seggia quannu è tuttu spunnatu. Buono, buono. Grazie, grazie. Ccà, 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 ccà. Grazie. Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Signor Collucello, questo è per lei. Che cos'è? Dopo. Muove dopo? No, dopo barba. Tieni, per l'uomo che deve chiedere mai! Assunta, t'arrivaru già li supposti! Mo, ora pigliu tanticchia d'acqua e ci li fazzu cuddari io a Rituzza. Assunta, supposti chistu, nonnu, supposti! Accomodatevi, Lavinia! Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Massimo, benvenuti a casa nostra, a casa Collucello. No, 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 non vedevo l'ora di conoscervi. E puru io non vedevo l'ora di conoscere sta bedda famiglia Collucello. Ah, puru vuatri siti na bedda famiglia, chi simu cuntenti! Sei sempre più bella. Anche tu, Massimo, mamma che dico. Pari ca a zita s'ha a fari idda. Pecorino. E ancora non atu canusciutu a ma noru cu ma figghiu. Atu a pariri pani e tumazzu. E già pecorino e pecorino ci senti, poi facimu troppu fitu. Che spiritoso! Che bella famiglia! Che bella famiglia! No, no, nonno, la fici a pipì prima di nesciri. T'a pigliasti la pinnula? Muru, muru, m'haiu scurdatu a pigliarmi la pillola. E chi vuliti, a parlari cu sta bedda famiglia, m'haiu scurdatu a pigliari la pillola. Ora l'ata a sapiri ca su mi pigliu sta pinnula, non sulu mi trantulia stu vrazzu, ma mi sticchìa anche stu peri. E mi sticchìa accussì quannu mi sticchìa. E caru miu, aranci, aranci, cu avrà si li cianci, e io me l'ha purtari finu a ca muoru. Ma chi si la piglia senza acqua? E mo mo te la Mi pigliu senza. Ma domani tutto mi mangiani. Massimo! Sì, ci pareva che era chiù checco? No, no, ia nenti sapiva. Lavinia nenti mi dissi. Mi dissi sulu di nun ci fari casu. E pua io sugnu un tipo che non ci bado a chiste cose. Nun sapiti comu si stannu ndurciuniannu li ma vudedda. Un cane. Signor Felice, ci pozzu fari na domanda? Ma che feci ni st'uocchiu? Che fu? Cocchi incidente? Ma chi ti interessa a tia? Chi ti interessa? Fatti vidiri, fatti vidiri. Chi ti interessa a tia? Ma cumpari Santì, a nenti ci fa. Anzi, ma è funnutu su mi si dumannatu. Vedi chi c'è. Ma t'ha sapiri, ca chissu mia è un difettu di nascita. Mi dissiru ca è tutta curpa di me patri. Picchì me patri era liccu, talmenti liccu, ca vonsi fari l'amuri cu mamà, finu a nonu misi di gravidanza. Ora, u picciriddu, ca era io, poi tra l'altru, era curiosu fin da la nascita. Chi vonsi fari? Vonsi taliari. Comu taliau, ci attrantau un colpu malamenti e mi futtì st'occhiu destru. E menu mali ca nun taliau cu l'occhiu sinistru, si no mi futtiva l'antru occhiu. Ma veru? Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Megliu 'un farsi meraviglia. Si mi vuliti fari altri dumanni, a disposizioni, pirchì io mi staiu divirtiennu. Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Lavinia, tieni. Così ti posso chiamare sempre. Ma è bellissimo, grazie Massimo. Lo porterò sempre con me quando vado in piscina, in cucina, in bagno. Sì, no bagnu, pi quannu chiama u stronzu. Samsung. Signor Felice, chi fa? Bedda matri. Ci vaiu a fazzu un caffè, si piglia un caffè? Ca mi avissi accittatu. Chi voli, mi scantu ca si mi sciogli lu stomacu avanti ca mi stuiu cu sta mani. No, no, megliu di no, megliu di no. Massimo! Ma li tua sannu tuttu di stu zitaggiu? Zitaggiu, parla cchiù pulitu. Di quest'amore, Massimo, di quest'amore. Certo, la mia trottolina è stata accolta. Oh, pecorino, pomodorino, patatino. Mi stannu scialannu li carni. Ora ne andiamo, perché siamo in ritardo. Ma sicuramenti siti in ritardu, di quantu tempu si piglia pi spiccicari na parola. Arrivederci. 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 L'accompagno. Arrivederci. Grazie, Capinetti. Signor Felice. Signor Felice! Chi cridi? Sugnu orbu, sugnu, ca sugnu sordu? No, ci vuliva diri ca m'ava a scusari pi sta domanda chi ci fici pi l'ucchiu, però almenu ora sapimmu ca fu difittu di nascita. Ah, nun ci ata badari, chissi fissarii su. Anzi, aspetta ca vi cuntu l'ultima prima ca ne jamu, però n'amu assittari, chi vuliti? Sì, sì, s'assitta, s'assitta. Assittamu, e vuliti. Ata a sapiri ca nna nostra famiglia tutti difittusi di nascita simu. Puru la bonarmuzza di ma muglieri, ca mortu, mortu nenti. Nun nascì difittusa. Veru. Na mani cchiù granni di l'antra, un pedi cu quattru ita e un nasu luongu e turtu a forma di L. Mischina. Però era bedda, talmenti bedda di cori ca tutti la vulianu beni. E sta si oi la purtava ccà, vi faciva scialari. Chi bedda famiglia, chi bedda famiglia! Amore. Ora ne jamu. Va bene. Grazie, arrivederci, arrivederci. Arrivederci, arrivederci. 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 Cumpari Santinu, mi raccumannu, allegria! E ricurdati ca difetti, biddizza e pazzia vannu spessu in cumpagnia! Arrivederci! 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 Chi bedda famiglia! Chi bedda famiglia! Arrivederci, arrivederci. Ai, ai. Lavinia! Tu si la ma rovina! Perché? Che fece? Comu che facisti? Pirchì 'un mu dicisti ca lu to nannu videmma era difittusu? Ma io na vota sula lu vitti, mancu ci fici casu. Mancu ci fici casu, carusa, ca u vitti na vota sula. Comu 'un ci facisti casu? Avia la mani ca ci trimava comu un terremotu, l'ucchiu ca paria capitanu uncinettu. Menu mali ca si piglia la pinnula pi 'un ci sticchiari la amma. E menu mali ca so muglieri murì, nasu stuortu e senza vita. Unni ti stai jinnu a 'mpilari, unni? Però U videsti ca Massimo è un carusu d'oru e mancu si senti assà chicchìa. Tanticchia così. Balbetta, e si nota, e comu si si nota! Ma li duttura ci dissero che col tempo può migliorare o peggiorare. E si peggiora? No, no. Si pi casu scoppiassi na bombola intra la to casa e iddu si nn'addunassi prima di tia, prima ca ti dici pericolo, quantu ci sta, bè, bè, ri, co, co, lo, lo. Iddu scappa e tu crepi! Si scoppia la bombola, murimmu tutti! Sempri dici a za Maricchia ca murimmu tutti. Nun la nominari! Nun la nominari, pi favori, papà, nun rovinari a ma felicità, pi favori, papà. Ti dissi no, ti dissi no. No, dai, pi favori, papà. Ma lassari stari, va beni. E tu videmu, ma t'ha lassari stari. No, no, no. Allura facemu na cosa, ci ha pinsari, va beni? Sì. Ma ricordati che chiossà no ca sì. E pua, mancu canusciu i signori Scassamento, un ci pozzu pinsari, Scassamento! Ma quannu dici tu ti li prisintu, su na famiglia di simpaticuna, e so pà è furtunatu, unni si metti metti, nni la schedina, nnu travagliu, nnu lottu, è furtunatu cu la F maiuscola. Maiuscola accussì. E nantri videmma simu sfurtunati cu la S minuscola. Talè, mu ca mi nni vaiu ca mi nfurmu se lu cantiri si travaglia. Camina, va. Però pi favori, papà. Ma ricordati ca ci ha pinsari però, ah! Chiossà no ca sì, ricordatelu, chiossà no ca sì! Mammè, pi favori, diccellu tu. Ascolta, tanticchia di sì lu dissi però. No, tanticchia, però dissi di no. Talè, amunì, sa c'amma a fari, amunì ca mi vai arrizzettu sti robbi, ca ora tu dicu io c'amma a fari, amunì. Sì, però l'amma a convinciri. Non ti preoccupari, non ti preoccupari ca u convincimu. L'amma a convinciri. Un viu l'ura ca mi fazzu zitu. Picchì havi 3 misi ca simu maritati. Ma certu ca tra sta casa unni stamu nantri c'è na differenza. Però io preferisciu ccà, picchì dd'hotel è chinu di fuddi. Scimpanzé! Che bello quando mi chiami scimpanzé! Scimmietta! Che bello quando mi chiami scimmietta! Abbrazzamuni! Sì! Però io un mi ricordu a cu tocca abbrazzari prima, a mia o a tia? No, non lo sacciu, mancu io me lo ricordo. Fallu tu. Fallu tu. No, tu. Fallu tu. Ma se ti dicu tu! E allura facemu na cunta. Sì. Chiossà di 10 vinciu io e cchiù picca di 10 vinciu io. Preciso. Buttiamo i nummari. 32. Ma chi dici? Un si vidi precisu ca su 145. Chi è che rompe le uova nel panino? 24, 2, 2, 7, 9, 10, 24. Trasete! Trasimu, Emanuele. E prima ca parlati, Rituzza, quantu su chissi? 20, 20. 32! Vincemu! Fuori! Nisciti, nisciti, fuori! Vincemu! Su 32! Però io un mi ricordu quali vrazzu t'abbrazzari prima. Col destro o col sinistro? Cu tutti do. Trasiti! Buongiorno. E ora nisciti, nisciti! Ci l'ha diri io quannu hannu a trasiri. E falli trasiri. Ora, trasiti. Sicura? Prego. Buongiorno. Buongiorno. Ma chi è? Cieco o urbu? Cocchi gradu ci manca. Ma vi presento mio nipote, il dottore Emanuele. Dottore Emanuele? Sì. Io ci presento a Rita. La mia vita. Rituzza, che i piedi non ci fanno puzza. Picchì 'un arriditi? Arriditi! Manuè, osservali, osservali, taliali. Mi scusi, signore, il posto dove siete... Volevo dire, diciamo così, il posto dove siete alloggiati si trova a Roma, vero? Cioè, e iddu comu lu sapi ca nantri stammu ddà? E a lei chi ci interessa? Dov'è il nostro alloggio? Dovrei andarci. Sì. So che, diciamo così, è in via Garibaldi. Sì. Ma a quale altezza si trova? Gira. A quale altezza si trova? Sacciu. E quantu può essere? Noi siamo al quarto piano. Al terzo piano un amico nostro murì cu 'n manu a la prostituta. U sta sintennu? Prostituta. E al secondo a unu ci vinni l'icterus cerebrale. Sì. E a lu primu pianu c'era na m'amica ca ci vinni na crisi ostetrica. L'haiu dittu sempri ia ca s'ava stari a lu pedi chianu, pirchì di lu quartu pianu si jettanu tutti di lu Friccione Appennino. Ma voi al quarto piano state nzemmula? No! Chi è? Ma chi è? Chi non siamo ancora maritati. Poi appena ci facciamo ziti, sì. U capisti, Manuè? Senti che fanno? Dottore, sapi, io ogni tanto ho qualche girone di testa. Ma che può essere? Che c'è qualche ipertensione, diciamo così, familiare? No. No, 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 ultimamente no. La prossima volta le prendo la pressione. Ia sugnu a to ziana e ti sugnu ddà. Za Marè! Za Marè, ccà siti? Sì, sì, ccà simu, ni stamu canuscennu. Ma sunnu simpaticuna, ridinu sempri. Però, comu si dici, cu arridi lu venerdì, chiangi lu sabatu. Ah, sì. Ma chi faciti ancora a l'addritta? Ma mancu na seggia ci atu pigghiatu? Assittativi. Accomodatevi. Faccio da solo, faccio da solo. Va bene, fai da solo. Fai da solo. Emanuele, fai da solo, però sbagliasti seggia. Pulito, pulito. Ah, così. E mio nipote è a vostra completa disposizione per qualsiasi cosa. Buono! Perché sapi, dottore, noi poi vogliamo allargare la famiglia e in tutte le cose a su si dice che chi non rischia non raschia. Non raschia. Scrive, Emanuele, scrive. Scimpanzé. Che bello quando mi chiami scimpanzé. Scimmietta, dimmi. Amuninni, picchì sugnu troppu stanca. Eh, scimmietta stanca su! Tutti cosi pronti su! Lu littu, lu bagnu, la culla pi Santa Pazienza. Tutti cosi pronti ci su. Acchianativinni, tutti. Eh, ora dumani mentri nantri simu ddà intra, vogghiu luci astutati. Stutati. Massimu silenziu. E dumani nuddu c'havi a caminari, eh? No, no. Caminari. Nantri dumani nun ci simu. No, no. E si stanotti iti a lu bagnu, mi raccumannu, l'acqua nun ci l'ati a jittari. Jittari. Pua dumani, quannu n'addivigliammu, ci jammu tutti nzemmula e la jammu a jittari. Però pua c'è puzza intra lu bagnu. Eh, assurdu. La carta igienica ava essiri liscia e no raspusa, a se no mi veni lu manciacìu nni lu culettu. Lu manciacìu nni lu culettu. E pua ava essiri con tanti fiorellini colorati. Colorati. Ia l'haiu tutta bianca, però. Assunta! Ci li disegnu tutti cu la pinna, così. Sì, ia t'aiutu ia, t'aiutu ia. Sì, sì, sì. Brava, sì, sì, sì. Scrivi, scrivi. La tuvaglia pi lu bidè ava essiri canciata ogni ura e 3 minuti. E ava essiri russa, gialla, verde, arcobaleno. Mai bianca, mai, picchì a mia mi doli troppu la testa. Ci doli la testa. Bedda matri, e sì, l'haiu tutti bianchi. Pazzu! Ti li prestu ia, ti li prestu ia. Ti la dote, ti li prestu ia. Sì, sì. Per favore. E tu, pi colazioni chi vua? Cameriere! Il cameriere ti scancià, tu scrivi però. Io pi colazioni voglio un piattu bellu ranni di latti. Latti. Con due gocce di caffè e tre di miele. Amaru però! Ia sempri amaru l'accattu. Miele amaru. Amaru. E ia na bella tazza di marmellata con due gocce di cioccolato. Cioccolato. E un uovo alla coccolona e 10 tipi di biscotti. Tutti misi in fila indiana con tre tovaglioli di tri culura diversi. Tri culura? Rossu, rossu e rossu. Rossu, rossu. Pirchì a mia mi piaci u virdi. Io l'haiu chianciri. Passu! Ti li dugnu chiddi di Natali, di Natali, ti li dugnu di Natali, e mi raccumannu, ata stari in silenziu, pirchì nantri simu in vacanza. Vacanza. Sì, osserva, Manuè, osserva! Osserva, osserva ca ma muglieri fa la serva. Su du pazzi veri e io staiu facennu lu camerieri. Però devo dire che c'è tanto da vedere in questi due, tanto. Quannu ti veni a la vista. E ancora ccà siti? Forza, fuori! Noi siamo stanchi! Fuori! Amore, Manuele, prima che impazzia! Andiamo. Assunta, fuori! Io mi ne ghiri fori, mi ne ghiri, pirchì la macchina, Assunta, ma che cosa però? Aspetta, aspetta, però. Ma chiamativinni però, ca aviti tutti cosi pronti. Sì. Ah, va, vuleti. Spettacolari. Ia pensu ca na simana nun ci dormu. No, no. Papà, ma comu amu a durari na simana? No, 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 ia pensu propriu di no. U sa pirchì? Pirchì? Forsi mi nni vaiu in vacanza. Vacanza. Vacanza, sì, mi nni vaiu in vacanza. Mammè, veni. Chi dici, mammina, chi dici? Finalmente li primi passi li superammu. Senti ca mancu ci cridiva. Ora. Ora? Veni. Cu veni? Lu momentu cchiù difficili. Difficili? Pirchì difficili? U papà di Massimu havi la gobba. Muru, è mirotu! Bedda matri, iddu è mirotu, chiddu cu l'occhiu attuppatu, chiddu checcu, tutti difittusi! Bedda matri. Ma so mà comu è, so mà? So mà è claudicante. Ah, ma è bella la cantante, mamma, la cantante, è bella la cantante. Quali cantante, mà? Claudicante, sciancata è, puru l'urbi lu vedinu. Oh, ci haiu a muriri. Ma cu ci l'ava a diri a to pà, cu ci l'ava a diri? Ah, però tutti difittusi. Su na famiglia di simpaticuna. Ah, simpaticuna sì, ma tutti difittusi l'avìa, tutti difittusi. Hannu perfinu un cani che è troppu simpaticu. Quannu mi vedi mi fa na festa. Quannu mi vedi. Pirchì è urbu d'un ucchiu, surdu di n'uricchia. Puru lu cani difittusu, Lavinia, puru lu cani difittusu, nun dici chi n'ambilaru, nun dici chi n'ambilaru. Però quante voti l'ha dettu tu, l'amore ammuccia ogni difittu. Lavinia, ha ragioni a ca t'haiu dettu ca l'amore ammuccia ogni difittu. Ma ha capiri na cosa però, ca una s'attuppa l'ucchiu di na latata p'un ni vidiri a unu, ma comu si gira di l'antru latu, ni vidi quattru! Quattru ni vidi, cu ci l'ava a diri a to pà! Lu stinnicchiu, ci veni lu stinnicchiu! Talè, pi favuri, va pigghia stu telefonu. Ma cu ci l'ava a diri? Un giornu, ecco. No, no. Pronto? Pecorino? State venendo? Preciso. Vi aspettiamo. A braccia aperte, così. Va bene. Ciao, ciao e ciao. Stannu vininnu. Oh, li difittusi! Pi favuri, mammè, tu ha essiri da parti mia, però, amu a cunvinciri u papà, pi favuri, mammè, pi favuri. Talè, va. Mi vaiu a livu stu fallaru, macari. Va. San Donofriuzzu, pi favuri, fa ca vannu tutti cosi boni, San Donofriuzzu, pi favuri, fa ca vannu tutti cosi boni. Ma chi parla sula? Papà, stannu vininnu, mi raccumannu a tia, stannu vininnu. C'è na casa china? Santinu! Santinu! Vi ca stannu vininnu, stannu vininnu, mancu lu tempu di livarimi lu fallaru mi dittiru. Bedda matri, va vistiti però, va vistiti. Non sugnu vistutu io, ma... Bedda matri, mittiti tanticchia di dopobarba macari. Ma senza barba fatta! Ah! Mittiti li capiddi sutta l'asceddi di li mutanni, però t'allistiri, Santinu, ca stannu arrivannu. Ma chi addiventaru ccà tutti babbi e cretini addiventaru? Allisciti, allisciti. Avà, Santè. Mi raccumannu a tia, 'un ni fari fari mali fiuri, ca chiddi sunnu genti scaltri e istruiti. Inveci nantri simmu babbi e rincoglioniti. Ah, va, amma a fari li superiori, amma a fari li superiori. Sì, superiori, sì. Nantri superiori. Puru sunaru. Vai a rapu, vai a rapu. Santè, mi raccumannu a tia. Basta, rapi! Pronti sì? Sicuru, pronti sì? Massimo! Mamma che beddu! Buonasera. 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 Buonasera, nonno Felice. La famiglia difittusa! Santino! Ma chi fici, si impressionò? No, no, gioia! Ca chiddu quannu si emoziona ci veni la muddia, ci veni. Santino! Telefono a lu dutturi. Bedda matri, veni ccà, ca avanti ca ci lu spisimori, veni ccà, veni ccà. Santino! Mamma mia, Santino! La pressione minimo minimo a 200 l'avrà. Maria. Santino! Santino, Santino! Ma bedda me, mi dicissi na cosa, ma sta soffri di pressioni anta so maritu? Bedda matri, ogni tantu ci acchiana, ogni tantu ci scinni. Quannu vinni cu lu nonnu scinnuta l'avia. Sì, papà! Scinnuta l'aviva, scinnuta. Papà! Santino! Ma no accussì, ca ci va lu sangu 'n testa! Ha ragiuni! Sì, s'arripiglia, s'arripiglia. Lavinia, s'arripiglia. Puletu, puletu. Papà! Santino. Mi fici un sonnu stranu. Un sonnu? Vitti du pazzi. Cu l'urbu cu u tripulizzu. A sciancata. Unu cu la gobba. Amore. Amore. Lu checcu. Santè, ma quali sunnu e sunnu? Quali sunnu? La vidi chista? È la futura famiglia di tua figlia Lavinia. Ciao.